เริ่มได้เลยนะครับขอโอกาสครับคำถามแรกจากคุณลีเบงซันนะครับมาเลเซียครับเบาไว้หน่อยนะเบาครับถามว่าเป็นจริงไหมว่าการปฏิบัติสมาทานศีลห้าเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะส่งผลให้เกิดในมนุษยภูมิอีกคำถามหนึ่งนะครับเราจะต้องทำอย่างไรโดยตรงเพื่อความหลุดพ้นจากสังสารวัฏครับ So a question from Lee Beng San from Malaysia. So is it true that the only way for us to be reborn in the human realm is by practicing the 5 precepts? And the next question is, what exactly do we have to do to break free from samsara? อันนี้เราต้องเข้าใจศีลห้านะความเป็นมนุษย์ในสมบูรณ์ปกติคนเราเห็นว่าคนเราเกิดมาจำนวนหลายพันล้านคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนคำว่าเป็นคนก็ยังไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยังขาดคุณธรรมคือศีลธรรมเมื่อไม่มีความสมบูรณ์ของธรรมะนะจะเบียดเบียนกันทำร้ายกันทำร้ายจิตใจดื่มสุราเมลัยทำให้ใจเรามึนเมาหรือว่าหลอกลวงกันก็ตอนนี้ยิ่งหลอกลวงกันในโลกไซเบอร์โกงกันหรือพูดจาว่าร้ายกันขโมยกันทำผิดศีลธรรมเนี่ยใจมันก็วุ่นวายเดือดร้อนก็เป็นบาปมันเป็นบาปใจวุ่นวายจะมานั่งสมาธิให้สงบเนี่ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้ศีลธรรมนี่จึงเป็นพื้นฐานก่อนมันเราจะสร้างตึกสร้างอาคารสูงถ้ารากฐานไม่มั่นคงนะตัวอาคารนั้นก็อยู่ไม่ได้ไม่มั่นคงศีลนี่ก็คือความหนักแน่นหรือศิลามั่นคงดังศิลามันสงบกายวาจาได้แต่ใจยังไม่สงบก็ต้องมาบำเพ็ญปฏิบัติกรรมฐานต่อนี่ถ้าเกิดว่ากายวาจาไม่สงบใจจะให้สงบนั้นก็ทำได้ยากนั่นเป็นหนทางสายเอกสายเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คนเรานั้นจิตเป็นมนุษย์ได้อยู่ในมนุษยภูมินี่คนที่มาเกิดก็เคยมีศีลห้านะมีศีลห้ามาแล้วแต่เกิดมาแล้วก็อาจจะหลงไปอีกลืมไปอีกนอกจากคนมีปัญญาก็มีศีลมีธรรมส่วนมาทำอย่างไรที่จะปฏิบัติให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารก็สร้างความดีทุกอย่างที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10 ประการการให้ทานการรักษาศีลการฟังธรรมสนทนาธรรมอุทิศบุญกุศลอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาฝึกสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นสิ่งที่เราหลงก็คือความยึดในกายว่าเป็นเราของเราก็มาพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่เราจะถอดถอนตัวตนได้ทีละน้อยอันนี้จะทำให้วัฏสงสารมันสั้นลงถ้าเราได้เห็นธรรมก็จะเกิดมาไม่มีชาติที่8ทางนี้เป็นทางสายเอกสายเดียวทางสายอื่นไม่มีให้เรามั่นใจได้อันนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาและพระสงฆ์สาวกก็ปฏิบัติตามนี้ก็ได้เห็นธรรมของพระศาสดาได้บรรลุธรรมตามพระศาสดาให้เราปฏิบัติในทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาหรือว่าเรียกว่ามรรคอริยมรรคมีองค์8
So what we need to understand is that a human who keeps the 5 precepts can be called to be a complete human being. We can see that in the world there's billions of people, but we call them people, not the definition of a human being. People can lack virtue, lack sila, Dhamma, so they're not yet complete to be called a human being, and so they may still harm other living beings, kill, harm the minds of others, drink intoxicating drinks, maybe cheat other people, which in this day and age, a lot of cheating going on in the cyber world, or using harsh speech, stealing possessions of others. All of these unskillful deeds or not having sila makes the mind all troubled and hot, and we call this bapo, or unskillfulness, or something bad. And someone with a mind like this, with a hot mind like this, is unable to meditate and make their mind peaceful. They just aren't able to. So this sila, this virtue, is a foundation for the mind. It's like if one is building a very tall building, many stories, if that foundation isn't built well and strongly, then that building may not last long and may not be stable. So this sila is like this firm, hard quality to it. So one may have peace or composure in actions and their speech, but the mind isn't yet peaceful. So one needs to practice kammatthana, meditation, developing a meditation object, and this leads the mind to peace. But without sila, then it's difficult for the mind to gain peace. And so this is considered in the one path, the ultimate path to be fully be a human being. The ones who are born into this human realm, they have practiced and kept the 5 precepts before, but they may be born into this human realm and end up forgetting about that virtue. Only the ones, humans who have wisdom, will see the importance of sila and follow and practice it. In terms of the second part of the question, what do we have to do to break free from samsara, the cycle of birth and death? We have to build and do all types of goodness. There's the 10 meritorious or bases of meritorious action, which include dana, giving, sila, virtue, morality, listening to Dhamma, discussing Dhamma, and sharing and dedicating merits, etc. And so it also includes then training in developing mindfulness, making our Samadhi, concentration, to be firm and established. And also we are deluded in this body, this person, as being our self, a self. So we need to contemplate it and see it as not a self. And then we can reduce our attachments to it. And this insight will reduce the amount of time one needs to cycle in samsara. And if one sees the Dhamma clearly, then there is no 8th life. And so this is the only path. There's no other path that will lead to this. So one should be
confident and certain in this. And this is one who sees this and sees the Dhamma of the Sasada, the Buddha, and follows his teachings and gains insights following that. So this is called following the training of Sila, Samadhi, and Panya, which we call the Noble Eightfold Path. ไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับมี2คำถามครับคำถามแรกในการภาวนาเราจะบริกรรมพุทโธและจับความรู้สึกอยู่ที่ปลายนิ้วได้ไหมเพราะการจับดูลมหายใจนั้นยากและผมก็ไม่สามารถดูได้ชัดเจนคำถามที่2นะครับเราจะสามารถเข้าฌานด้วยการบริกรรมพุทโธอย่างเดียวโดยไม่ได้ใช้อานาปานสติได้หรือไม่พุทโธภาษาอังกฤษก่อน So a question from an anonymous questioner. So Bandeji, can we use the word Buddho along with the staying with the sensations in the fingertips as meditation objects? Because my breath is not clear and it's always hard. The next question is, can one attain jhana only by contemplating the word Buddho instead of using anapanasati? จะมีสติอยู่กับบริกรรมพุทโธเมื่อเราพุทโธมากๆพุทโธเร็วๆจนความคิดอย่างอื่นแทรกไม่ได้สติเราอยู่กับคำพุทโธแล้วเมื่อเราบริกรรมมากๆขึ้นมาความพุทโธจะหายไปเองจะหยุดนิ่งจิตก็จะนิ่งพอจิตของเรานิ่งลึกไปเรื่อยๆก็จะเข้าสมาธิได้ตามระดับนะเราไม่ต้องดูลมก็ได้แล้วถ้าในช่วงนี้จิตมันนิ่งในระดับหนึ่งเราก็จะมองเห็นลมหายใจเข้าออกเพียงแต่รู้ไว้ในที่สุดก็ปล่อยวางลมจะนิ่งไปเรื่อยๆก็เข้าสมาธิเป็นฌานได้ไม่ต้องสงสัยขอให้เราบริกรรมนิ่งๆเถอะพุทโธมากๆหรือจะมีสติที่ปลายนิ้วแล้วก็ได้นะอย่างถ้าพุทโธก็จะอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ปลายนิ้วนะพุทโธพุทโธพุทโธให้ทำให้ต่อเนื่องทำมากๆทีละได้มากเป็นการเจริญในพุทธานุสติขอให้มั่นใจว่าการที่เราปฏิบัติอย่างนี้มีสติอยู่ที่ปลายนิ้วกับคำบริกรรมจิตจะสงบระงับจะสามารถเข้าสมาธิลึกซึ้งเป็นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิได้แล้วใช้กำลังสมาธินั้นนำมาพิจารณาการเคลื่อนไหวของกายและร่างกายนี้มันเป็นอนิจจังเราจะได้เห็นธรรมะขอให้ตั้งใจทำให้มากเจริญให้มากเจริญพรอนุโมทนาด้วยSo you can develop mindfulness, your sati, with the word Buddho, and you can do it repetitively, do it a lot, very quickly, so that thoughts are unable to enter the mind. So when we have our mindfulness well established with the word Buddho like this, Buddho, or the repetition of Buddho, can disappear by itself, and the mind will be peaceful, and you'll go deeper and deeper and gain levels of samadhi more and more. And in that time, we may not be able to even be aware of the breath. But if we do still watch the breath in and out, we just know that we are aware of the breath, and ultimately we'll the mind will also let go of the breath, the awareness of the breath. So this
practice of Buddho will lead to Samadhi, and one can enter jhana absorptions as well. There's no need to doubt about this. Just practice, meditate, and use that in order to make the mind peaceful. And so you can also have your mindfulness established at the fingertips along with Buddho. And so you may move your finger like this, Buddho, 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 along with the movement of the finger. You can do that as well. And you just do that a lot, do it continuously. And this is also Buddha Nusati, recollection of the Buddha. Just be certain in this that it will lead to peace, and just practice it like this, even practicing it like this with your mindfulness at the fingertips, and that will lead to peace and calm in the mind. And one also can enter Samadhi, whether it is Upacara Samadhi or Appana Samadhi, and then one uses that Samadhi and contemplates into the body and to see it as being anicca, impermanent, and one can see the Dhamma then this way. So do it a lot and cultivate it a lot, and also anumodana with you. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากคุณกัลยากรประเทศไทยครับถามว่าโยมเข้าวัดและปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ประมาณปี 2007 แต่เพิ่งรู้ตัวว่าน่าจะฟังคำสอนที่ไม่ถูกทาง 100% เมื่อปลายปี 2021 หลังจากที่นั่งสมาธิและเดินจงกรมทุกวันละอย่างน้อย1 ชั่วโมงมาเป็นเวลา2 ปีเนื่องจากเห็นชัดว่าคำสอนที่เคยทำตามมานานนั้นไม่สามารถช่วยให้ตั้งสมาธิได้จริงกล่าวคือติดอยู่ที่นิมิตแสงสว่างเสมอจนมาเจอคำสอนของพระอาจารย์อีกท่านและของหลวงพ่ออนันต์ที่ทำให้ผ่านนิมิตเข้าสู่การพิจารณากายและจิตได้และเข้าสู่ความว่างได้ในบางครั้งเกิดความศรัทธามากขึ้นและเกิดความอดทนต่อการภาวนาจนทำได้ไม่ขาดทุกวันคำถามคือเราจะทราบได้อย่างไรว่าคำสอนที่เราได้เจอคือทางที่ถูกต้องที่จะพาเราไปสู่การพ้นทุกข์และสิ่งใดคือเครื่องกีดขวางเราจากคำสอนที่ถูกต้องครับ So there's a question from Kaliyagon from Thailand. So I've been paying visits to the monastery and practicing the Dhamma since around the year 2007. However, I have just realized that there is a possibility that the teachings I have heard may not be 100% right. At the end of 2021, after sitting and walking meditation practice every day for at least 1 hour for 2 years, I realized clearly that the teachings that I have been following for a long time did not really help with developing Samadhi. That is to say, I have always been attached to the nimitta in the form of bright light. This was until I came across the teaching of another Ajahn, as well as that of Ajahn Anan, that enabled me to overcome the issue with the nimitta, as well as allowing me to contemplate the mind and body, and at times progressed to the state of emptiness. My faith has then strengthened along with patience and endurance in meditation practice, to the point where I could practice every day without fail. So my question is, how could we know that the teaching that we have come across leads to the right path towards the end of suffering? And what are the things that prevent us from encountering the right teaching? ทราบอย่างไรว่าคำสอนที่เราได้เจอคำสอนที่ถูกต้องจะพาเราสู่ความพ้นทุกข์สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์คือตัวอุปทาน
อุปทานในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปร่างกายนี้เราคงเข้าใจความรู้สึกเวทนาทางกายทางใจสัญญาความจำได้จำคนจำสัตว์จำเสียงจำรูปที่เราจำได้ที่เราพอใจไม่พอใจก็เป็นเวทนาสังขารความปรุงแต่งเป็นบุญเป็นกุศลหรือกลางๆก็ตามวิญญาณความที่เรามีความรู้สึกได้เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ธรรมลมได้ใจอันนี้เกิดอุปทานขึ้นเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเราต้องการความพ้นทุกข์เราก็ต้องละอุปทานในรูปกับนามนี่แหละว่าไม่ใช่ตัวเราของเราตัณหาก็ไม่เกิดเหตุเกิดทุกข์ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีเราก็มาเปรียบเทียบดูตรงนี้จะเป็นทางที่ถูกต้องก็เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้ายังมีเหตุให้ทุกข์เกิดอยู่ทุกข์ก็เกิดขึ้นมาถ้ามีตัณหาทุกข์ก็เกิดมีสมุทัยทุกข์ก็เกิดมาถ้าเราเดินมรรคคือศีลสมาธิปัญญาก่อนนิโรธความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะตัณหาไม่มีเราก็มาพิจารณาอย่างนี้ถ้ามาเทียบเคียงแล้วอย่างนี้เราเป็นทางที่ถูกต้องจะละความโลภละความโกรธละความหลงแต่ก็ต้องฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้เข้าใจในแนวทางนั้นที่เดินรับฟังท่านก่อนบางทีเราไปเชื่อตัวเองเช่นเรามีสมาธิมีแสงสว่างมีปิติกล้าก็จะรู้สึกว่าจะเชื่อมั่นตัวเองละครูบาอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปหลงในความสงบนั้นนะให้มาพิจารณากายไว้การทำให้จิตสงบเรียกสมถกรรมฐานการเห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นวิปัสสนาตรงนี้ก็เป็นทางที่ถูกต้องแล้วสิ่งที่จะขัดขวางความถูกต้องนี้ก็คือความหลงความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปให้เราได้รับฟังคำสอนครูบาอาจารย์และนำมาพิจารณาSo in answer to the first question, how could we know that the teaching we have come across leads to the right path towards the end of suffering? The thing that makes us suffer is our attachment or upadana in the form, feelings, perceptions or memories, mental formations and consciousness, rupa, vedana, sanya, sankhara, vijnana. So the rupa we know is the material form, the body. The vedana is the feelings in the body and mind. The sanya is like our memories, perceptions, remembering, liking, disliking. Sankhara is the thoughts and proliferations, mental objects there. And vijnana is the consciousness that receives, the eye receiving form, ears hearing the sound, nose contacting odors, tongue with tastes, and body with sensations, and mind with mind objects. So this attachment is what leads to suffering to arise
For us to be free from suffering or the end of suffering, then we need to let go of attachments in rupa and nama, materiality, mentality, that there isn't a self to be found in this. If for no problems to arise, we have to get rid of the cause of that problem. If we want to get rid of or end suffering, then we need to get rid of the cause of suffering. So this is the right path, which is the noble truth. Suffering, the cause of suffering, the end of suffering, and the path leading to the way out of suffering. So this is the correct path. If we're able to know the cause of our suffering, which is tanha, this craving, we know that's the cause. If to let that go, we need to practice magga, the noble path that we summarize as sila, samadhi, and panya, and this will lead to the end of suffering to arise, because craving has been given up or cut off. So to do this is the correct path, and this will lead to greed, hatred, and delusion to be reduced and to be cut off. But we do need to listen to the teachings of a Kruba Ajahn, a great teacher who has known this path for himself and walked it himself. And so we also need to believe them, have confidence in them and their teachings, because sometimes when our mind gets a lot of samadhi, there's a lot of peace, brightness, and rapture and joy there, we start to believe in ourselves and our views. But here, right here, the Kruba Ajahn, the teacher, would say, don't be deluded in this peace that's arisen. Come back and contemplate the body. So we know that the samatha is the ways that we practice to develop peace and calm, and vipassana is the contemplation and insight into rupa and nama as being anicca, dukkha, anatta, and this is the correct path to practice. But the obstructions to that is delusion and believing in ourselves excessively too much. And so we need to receive and listen and believe to the teachings of the Kruba Ajahns and contemplate and investigate in them. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับคำถามว่าขอน้อมกราบหลวงพ่อกรุณาอธิบายความสัมพันธ์ความคล้ายคลึงกันหรือความแตกต่างระหว่างจิตและวิญญาณที่อยู่ในขันธ์ห้าน้อมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ So from an anonymous questioner. So dear Longpa, can you please explain the relationship, similarities or differences between citta and the consciousness that is listed in the 5 khandhas? Thank you. The consciousness meaning vijnana here. อย่างที่ได้อธิบายเรื่องขันธ์ห้าใช่ไหมคำว่าวิญญาณในขันธ์ห้าคือตัวระบบประสาทวิญญาณคือความรับรู้ความรู้สึกเช่นตาของเรานี่มีสมรรถภาพที่ดีเมื่อมีแสงกระทบรูปนี่เป็นสิ่งอยู่ข้างนอกระบบประสาทตาอยู่ข้างในอยู่ในร่างกายเมื่อมีผัสสะกระทบกันโดยสายแสงเป็นสื่อนำมาเข้าไปที่จักษุประสาทตาของเรา
ไม่เป็นโลภเกิดความรู้สึกเห็นแต่ความรู้สึกเห็นตรงเนี้ยเรียกว่าวิญญาณนี่ถ้าเกิดว่าตานี่มันมัวมันมีปัญหาระบบประสาทมันบกพร่องไปหรือมันเสียไปมีรูปอยู่มีแสงอยู่แต่ว่าจักษุประสาทมันเสียไปความรู้สึกเห็นก็ไม่เกิดความรู้สึกได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะอย่างเดียวกันส่วนมโนวิญญาณคือความเมื่อเรามีความคิดนึกปรุงแต่งที่จิตเกิดความรู้สึกอันนี้ก็เรียกว่ามโนวิญญาณเกิดขึ้นที่ใจอันนี้เป็นเรื่องของวิญญาณในขันธ์ห้าซึ่งไม่ใช่เราแต่เมื่อความรู้สึกที่เรารับรู้ความเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์เราก็จะยึดเอาว่าเราเป็นคนเห็นเราเป็นคนได้ยินเราเป็นคนได้กลิ่นเราเป็นคนรู้รสเราคนเป็นผู้ที่รู้โผฏฐัพพะความเย็นร้อนอ่อนแข็งความคิดนั้นก็เป็นเรารู้สึกได้ก็เกิดตัวตนขึ้นมาตรงนี้แหละตัวเราของเราก็เกิดขึ้นพึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดส่วนคำว่าจิตจิตหรือใจหรือมันเป็นธาตุรู้เป็นธาตุรู้อยู่นิ่งๆเป็นธาตุรู้ขันธ์ห้านี้เกิดดับจิตใจนี้ก็รู้อยู่แต่เมื่อจิตนี้ถูกอวิชชาครอบงำก็หลงไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเราจึงต้องมาอบรมตัวจิตตัวนี้แหละให้มีความรู้ขึ้นมีความรู้ขึ้นที่จะไม่ไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นเราเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันว่าตัววิญญาณในขันธ์ห้ากับตัวจิตนี่คนละอันกันเราไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้านี้ก็ไม่ใช่เรานี่เมื่อตาเราดีก็รู้สึกเห็นเมื่อตาเราจักษุเสียไปความรู้สึกเห็นไม่มีแต่ตัวจิตก็ยังมีอยู่นั่นเราเห็นง่ายๆอย่างเนี้ยมันไม่ใช่หมดไปไม่ใช่หายไปอันนั้นมันเป็นวิญญาณในขันธ์ห้าตัววิญญาณมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตาเราบอกแล้วSo in the previous question already did explain about the 5 khandhas. So the vijnana consciousness in the 5 khandhas, this is like sense consciousness, the consciousness that receives and experiences what we contact. For example, the eye, if it's a good eye functioning well, we call the eye the inner sense organ, and on the outer sense, exterior sense object, there's a light that comes to hit onto the form, the object, and when this enters and contacts the inner sense organ, our eye, then a feeling of seeing arises, and this is what we call vijnana, consciousness. But if the eye is no good, it's not functioning well, maybe the nerves are damaged, then
even though on the outside the light will still hit the forms, the objects, but because the eye is not functioning, then there's no contact there. The consciousness does not arise then. And it's the same for the other sense organs as well, in terms of hearing, smelling, tasting, feeling sensations. And then there's the mano viññāna, which is of the mind, which has mental objects such as thinking, proliferation, ideas, and then when that contacts the mind, there's feeling arising as well, and we call this mano viññāna. So this is the viññāna of the five khandhas, incorporates all of this consciousness, and it is not a self. But when these feelings, this sense consciousness arises, coming from the six sense bases, then we attach to it as a me and a mine. So like we think that I see, I hear, I touch, I taste, I smell, I think, feelings, the body feels hardness, softness, etc. And so there's a feeling of us or me or mine coming up. This is the sense of self coming up. And because of this, suffering arises. So the mind or citta is this, the one that experiences, or the element that knows this. And so the five khandhas arise and pass away. And it's the mind, the citta, that knows this. But because of avijja, ignorance, there's an attachment to the five khandhas as being a self. So this is why we need to train our minds to have this true knowing come up, to know that one, to know and to not attach to the five khandhas as a self. And so if there's the I is good, there's no I in the five khandhas, and there's no five khandhas in I, in us. And so if there's a good I, then there's the feeling of seeing arising. But if the I is bad, then there's no consciousness arising, but the mind doesn't go anywhere. The mind is still there. The citta is still there, and can know this. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากคุณลิเลียนออยกรุงเทพครับ กราบท่านพระอาจารย์ค่ะนอกจากอานาปานสติแล้วยังมีอสุภกรรมฐานฉันอยากจะทราบว่าเมื่อไหร่ที่ฉันควรจะเริ่มทำอสุภกรรมฐานต้องเฉพาะหลังจากที่ฉันมีความเชี่ยวชาญในการดูลมหายใจแล้วหรือว่าสามารถทำไปพร้อมๆกันได้คะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ So, a question from Li Lian Oi in Bangkok. So, good evening, Ajahn. Other than the breath meditation, there is also the asuba meditation. May I know when should I try doing the asuba meditation? Is it only after we have mastered the breath meditation? Or can these two meditations be done concurrently? Thank you, Ajahn. อันนี้เมื่อเราชำนาญในการทำอานาปานสติจิตของเราสงบนิ่งต่อมาจิตจะเริ่มมีความคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มาพิจารณากายนี้เป็นอสุภะ
กรรมฐานไม่เห็นให้เห็นความไม่สวยไม่งามแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็พิจารณาสุภาพไปเลยจนจิตเราสงบเราจะดูลมหายใจต่อไปมันนิ่งดีแล้วก็กลับมาพิจารณาสุภาพอีกครั้งหนึ่งก็เห็นชัดเจนขึ้นทำได้ทั้งสองวิธีถ้าเราชำนาญวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นให้มากๆเจริญพรSo one may be experienced in meditating on anapanasati, mindfulness of the breath, and then the mind becomes peaceful and calm from that. And then when the mind starts to again think, concoct, proliferate, then we contemplate into the body as being asuba, not beautiful, unattractive. Or the other method is that we first contemplate into asuba as our kammatthana, and then the mind becomes peaceful from that, and then we may go back and watch the breath. Then the mind becomes peaceful. There's a deep peace there. Then we again come out from that and contemplate into asuba, and we may then see even clearer into this. And so whichever method we are more skilled at, then that's a method that we should do. รัศนาประเทศอังกฤษครับกราบเรียนหลวงพ่อฉันภาวนาตามที่หลวงพ่อได้สอนฉันเริ่มจากดูลมหายใจเข้าออกและบริกรรมพุทโธจนร่างกายของฉันรู้สึกเบาจนกระทั่งเหมือนไม่มีร่างกายพอถึงจุดนี้ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อควรดูที่ลมต่อไปหรือพิจารณากายคะ So a question from Rasana in the UK. Dear Long Po, when I meditate, I start with breathing in and out and Buddho, as you have taught, and my body becomes very light, and I feel as if there's nothing there. And then after that, I don't know what to do. Should I continue watching the breath or start looking inside the body?อันนี้เราทำได้ถูกต้องแล้วเราดูลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมพุทโธคำพุทโธหายไปก็แล้วแต่ลมหายใจเข้าออกมีความรู้อยู่จนในที่สุดกายก็เบาจิตก็เบาลงถ้าตอนนี้แล้วจิตก็ไม่ไปดูไม่มีสติที่ลมแล้วล่ะมีสติอยู่ที่จิตจนกว่าว่าจะเริ่มมีความปรุงแต่งขึ้นก็ให้เราเอาตัวสตินี้มาพิจารณาร่างกายรูปนามให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดังที่ได้เทศไปวันนี้นะเราจะได้เข้าใจในธรรมะได้เห็นธรรมะก็ขออนุโมทนาทำมาถูกวิธีแล้วนะให้ตั้งใจทำต่อไป So what you're doing is correct. You're watching the in and out breath along with Buddho, and ultimately the knowing arises. There's peace. The body and mind become very light, like what you've said in your question. And in this instance, then the mind won't have mindfulness with your meditation object. The mindfulness will be right at the mind. And here then the thoughts and proliferations will start up again. And this is then when we contemplate the body as being anicca, dukkha, anatta, following what Tan Ajahn has already talked
and given his teachings on today. And in this way, then we will, practicing like this, we will see the Dhamma. So anumodana with you, your method of practice is correct. And so just keep going on and doing that. ไปคำถามสุดท้ายของวันนี้จากคุณลัษณาประเทศอังกฤษอีกครั้งครับกราบเรียนหลวงพ่อทำไมอุปจารสมาธิจึงแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า neighborhood สมาธิหรือสมาธิละแวกบ้านขอหลวงพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ So another question from Rasana in the UK, and the last question for tonight. So, dear Longpo, why is Upacara Samadhi translated as neighborhood Samadhi? Could you please explain? คำว่าอุปะแปลว่าใกล้นะอุปจาระก็คือใกล้ใกล้ประตูที่จะเข้าไปในบ้านก็ได้หรือใกล้ในละแวกบ้านเช่นเราเดินทางไปที่ไหนเมืองหนึ่งก็จะใกล้ที่จะเข้าเมืองนั้นละแล้วมีประตูเมืองอยู่เราก็ไปอยู่ตรงหน้าประตูอันนี้เรียกว่าอุปจาระคือใกล้ที่จะเข้าไปในเมืองนั้นอุปจารสมาธิคือใกล้สมาธิที่จะเกิดความตั้งมั่นอาจจะมีความตั้งมั่นอยู่ยังมีความไหวอยู่บ้างเล็กน้อยเปรียบเทียบเหมือนกับว่ามีอะไรที่ครอบอยู่แล้วเกิดความคิดมันยังอยู่ในนั้นแต่ไม่ได้คิดไปไกลที่ไหนมีบ้างเล็กๆน้อยๆนี่เรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งในขณะนั้นก็มีความอิ่มใจสุขใจด้วยกายเบาจิตเบาอยู่แต่ไม่นิ่งเลยไม่ใช่หยุดความคิดเลยถ้าหยุดความคิดกันเลยก็จะเป็นอัปปนาสมาธิSo, Upacara Samadhi, Upa can mean close. So, Upachara is like, it's as if one is close to entering through the door of a house, say, or if one is traveling into another city, one comes close to entering into that city, or one maybe is in the front of the gate to that city. We can say, we call this Upachara Samadhi, Upachara, and so it's close to the front of that gate or door. So in terms of Samadhi, it's close to, or in the neighborhood, or close to Samadhi being firm, completely firm. But there is still some movement there. So there is still some movement, still some thinking there, but very small. It's as if there's a boundary there, and the thoughts are still contained within that small boundary, and it doesn't go outside of this or go elsewhere. Just very small, minor thinking there still. We call this Upachara Samadhi. But there is also the feelings of inner contentment, inner happiness or bliss. The mind and body are very light, but it's still not complete peace yet. There's still some thinking, and if there's no thinking, then you can say that is appana samadhi, or full concentration. So we close the session for tonight.